Ӕртындӕсӕм скъолайы ӕрымысыдысты Сӕлбиты Иринӕйы. Дыууын азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта ахуырадон уагдонӕн. Мысӕн изӕр ын сарӕзтой йӕ райгуырӕн боны фӕдыл. Сӕлбиты Иринӕ йӕ цардӕй ахицӕн фарон. Абон йӕ уарзон скъола ӕрбангом кодта йӕ хӕлӕрттӕ, цӕдисонтӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕртты. Ӕрымысыдысты, Сӕлбиты Иринӕ цы егъау ӕвӕрӕн бахаста куыд скъолайы, афтӕ къорд кӕстӕр фӕлтӕрты райрӕзтмӕ. Ӕнтыстджынӕй архайдта фӕскомцӕдисон змӕлды, ахуыргӕнӕджы ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны. Сӕлбиты Иринӕ уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Колыты Аксойы номыл премийы лауреат. Ахуырадӕн фӕлӕггад кодта фӕндзай азы. Мадзалы райдиан иу минуты ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Дарддӕр азӕлдысты Иринӕйы фыст аив рӕнхъытӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уӕлдай бынат цы ӕмдзӕвгӕтӕ ахстой, уыдон. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, рауагъдад Иры фӕрцы та тагъд рӕстӕджы рухс фендзӕн Сӕлбиты Иринӕйы фыст чиныг ӕртындӕсӕм скъолайы историйы тыххӕй. Рацыдис афӕдз, не хсӕнӕй куы фӕхъуыдис нӕ хорз хӕлар, не мкусӕг, ӕцӕг ахуыргӕнӕг, йӕ ном стыр дамгъӕтӕй ныффыссӕн кӕмӕн ис, ахӕм ахуыргӕнӕг, ахӕм разамонӕг Сӕлбиты-Колыты Иринӕ. Ӕмӕ нӕхи афтӕ бафӕндыд ӕрхъуыды кӕнын йӕ ном. Уыцы рухсхӕссӕг Уыцы фарн, цы фарн ныууагъта, хёй адӕмы хсӕн цы хуызы хъуамӕ цӕра, хёмӕн мах афтӕ загътам, скӕнӕм Иринӕ Савельевнӕйӕн йӕ мысӕн изӕр. Ӕцӕг мын ӕй иронау куыд фӕзӕгъынц, йӕхи бӕркадӕй йын адӕммӕ рахӕссӕм иу рухсы тӕпп. Цӕмӕй уыцы рухсы тӕпп баззайа адӕмы зӕрдӕты, ме ноджыдӕр хуыздӕр банкъарой, цавӕр адӕймаг уыди Сӕлбиты Колыты Иринӕ.